Ready. Ready. Kisa interview. Oro tai paisa phaidi. Ambassa 47 committee mo wngkha Ambassa block, je Ambassa ni block ni je chini je kwtal tini chongmari wngmani, chini je Prem Kumar, Premlal sir no chwng je kwtal chongmari chongmani, je president wngmani, chwng tini bini nukhungo phaiwi chwng kaisa bono sorman ba bono chwng felicitation ba bono chwng borom rinani bagwi, borom rinani bagwi chwng bini nogo phaikha, phaiwi chwng rikha. Chini TF ni through ni madhyome twiyo risa diary chwng phai riphaikha, chwng bono bini sorman narwkna bagwi. Ba chini Ambassa 47 ni je president chongmani chongmani no chwng onek chini kha bai chini TF ni twiyo chwng bono hambai, hambai rio, hambai riwi hamjagwi yaphar phaio chwng.